Witajcie. Dzisiaj wam tak coś porozprawię o tym, jak to było we szkole za moich czasów. Tak jak przyszedł w przedszkolu, no co prawda żaden nie zwrócił uwagi, jak mamy gadać, bo każdy gada to jak doma, czyli po śląsku. Wszyscy bajtle byli ślązoki, bo to były dzieci hutników i to jeszcze tam w tamtych czasach nie było na hucie praktycznie żadnych cudzych ludzi z Aus, tak zwanych goroli. Dopiero po tym długo dopiero byli. Także wszystkie bajtle w przedszkolu gadali. Jak my przyszli do szkoły, to my też gadali. Były takie rektory, co się im to nie zawodzało, że my godamy. No co prawda pani z polskiego kazała nam po polskiemu gadać na lekcji, no ale wiadomo, na francuskim po francusku, na niemieckim po niemiecku. No to nie było nic takiego, ale było porał takich nawiedzonych kulturstrygrów, że nic no kazali nam gadać na bal piłka. A piłka to do nas był Fuchsschwanz, albo Kreisliga, czy Innozyga, to była do nas piłka. No, jak to piłką grać we futbal, nie? No, potem gadali, no nie mamy gadać lata, i no mamy gadać poprzeczka, czy jakiś tam palik, czy słupek. Nie, do nas to był po prostu lata. Był tor, co jakiś gol, nie, kaj tam. Nie, my futbal grali, mieliśmy bal i graliśmy na niego ostro i na przerwach było 5 minut, ale to już 2 budki ze 4 tasiów, bukel tasiów i jechali, my już w tym futbal grali. Ja co prawda to nie był wielki futbaler, bo był bardziej zawalaty i trochę malutki, ale ekipko, że został sędzią. Sędzią, bo mi wierzyli, że ja umiem patrzeć, nie, że tam więcej moich kolegów w tej drużynie, albo w tamtej, i no, że ja, jak ktoś sfaulował, to gwizdał faul, jak ktoś był na spalony, to spalony, jak bal był na aus, to był na aus. I tak moja kształcenie prawie że dobiegło końca, bo tak aż do matury to się powtarzało, choć we szkole średniej już no zniegonili, jak godamy na przerwach jak tego, bo to było technikum, a w technikum to co najwyżej miałem taki jeden fal, co muszę się nim pochwalić, rektor od techniki, nie? I padł, synku, ale to się nie mówi Schraubstock, to się nazywa Śrubsztak. Ja mu powiedział, panie rektor, to po polskiemu się nazywa imadło, ale niech będzie może Śrubsztak, bo wyście są z Galicji, a w Galicji to były śrubsztaki. No także z tym językiem, z tym wszystkim były ciekawe, śmieszne i dobre sprawy. Ale było też czasami tak, że jak dorwał taki kulturstryger w podstawówce, bajtla, kiedy nie godał piłka, tylko ino bal, nie godał łokno, no fenster, nie godał, że tak powiem, czepak, ino klopsztanga, no to do walu po łapach. Były to cielesne lejty. No ale teraz już się tego nie musimy bać i możemy gadać po naszemu i możemy nasze bajtle uczyć. Uczmy ich. Naprawdę. Niech nasze bajtle poradzą gadać i żeby ta nasza gotka i ten nasz naród nie zniknął. No to już do jutra z poboczkiem.